Cześć! Ja jestem Mikołaj. Mrówki tu chodzą. Kurde. Ujęcia stabilne są zawsze najlepsze. A my nie mamy na czym położyć tej kamery. Ona leży na ziemi. I ja leżę na ziemi razem z nią. Tu są ze mną moi koledzy Marcin. Dobry. I Miłosz. Też. Dzisiaj wam przedstawimy, jak walczyć z uzależnieniem od komputera i połączymy to z takim tributem dla fanów Radeona. Co tam dziubiesz przy tej kamerze? Zostawiam. Dla fanów Radeona pokażemy, jak zwalczać Nvidię. Tak powinno być wmontowane. Powinno być. One w ogóle powinny być pod groźbą. One powinny być cały czas pod groźbą. Jakiej nie lubicie. Będziemy ją zwalczać. Jestem Miłosz. Trzymam tu kartę. To są karty Nvidia GeForce 800 GTS. GTS 512 MB RAM. Ja mam jedną z firmy, ona chyba była Nvidiowa oryginalna. A ja mam z gigabajta. One nie mają, ja też chcę moją pokazać. One nie miały tej obudowy od początku, znaczy miały ją, ale ja to uważam za wadę produkcyjną. I myśmy z moim kolegą Marcinem, który właśnie trzyma kamerę w tym momencie, Potem się pokaże. myśmy zdjęli te obudowy, bo one są niepotrzebne i są brzydkie. No i się lepiej chłodzi. Lepiej się chłodzi i to będzie ogólnie taki punkt zwrotny w tej walce, bo my wiemy, że jest taki konflikt. Istnieje taki konflikt, że fani Radeona kiedyś ATI, bo już nie ma ATI, była fuzja, jest. Tak powinno być wmontowane. Powinno być. One w ogóle powinny być pod groźbą. One powinny być cały czas pod groźbą. Ale nieważne. Destroy. Bo jest ogólnie taka tendencja, że nie lubią się właściciele tych kart. Prawdziwe piwo dla Ślązaków. Na forach oni sobie prawda? Tak. Oni sobie ubliżają na forach Ale internetowych. ja zawsze miałem Nvidia GeForce. Ja też. Oni sobie ubliżają. Nie miałeś. Nie zawsze. Ja też miałem Radeona. Ale właśnie, dlatego my mamy obecnie Nvidię, ale my rozumiemy ludzi. My jesteśmy ludźmi otwartymi i liberalnymi. My rozumiemy tą drugą stronę w tym konflikcie, dlatego my dzisiaj na przekór trochę naszym duszom pokażemy, jak sobie z tym radzić. Jak unikać tego nie. Unikanie konfliktu nie jest rozwiązaniem. Ten konflikt trzeba rozwiązać i my dzisiaj na przykładzie tych kart dwóch Jeszcze działających. Odbezpieczam granat. jeszcze nie. I my na przykładzie tych dwóch kart dzisiaj pokażemy, jak ten konflikt rozstrzygnąć sprawiedliwie. No. Nasz kolega Marcin pokaże, jak rozwiązać kwestię tej wojny na przykładzie tej jednej karty całkowicie. Więc pokaż, Marcin. Prawda. To nie jest takie łatwe, ale wojna wymaga ofiar. I oto tak właśnie, O, procesor. jeżeli ktoś kiedyś nigdy nie widział procesora, to jest właśnie procesor tej karty. I właśnie pokazaliśmy, że oto i wojna jest prawie wygrana. I oto nasz kolega Lord Romulus. Kolega powtórzy czynność. I kolega powtórzy. Powtórzyć czynności. Gdy zdaje się, że bitwa jest już wygrana, nie można pozostawić przeciwnika, aby uciekł z pola bitwy. I nasz kolega Marcin zademonstruje, jak tę kwestię dokończyć. Prosimy. O, prawdziwe piwo dla Ślązaków.